Nyob zoo tsoom phooj ywg sawv daws na, hnub no kuv yuav coj peb tuaj mus saib peb cov liaj. Peb cov liaj ntawm no nplej twb siav siav li no lawm, nplej ces twb rab qab nab qab hnab tag li lawm na. Nyob rau lub zos no mas nplej siav ntxov ntxov kawg nkaus li. Peb cog puag thaum lub 5 hlis ntuj lawm ces nplej twb siav siav li no lawm. Ib txhia ces lawv twb muab mov nplej tshiab los noj ua mov nplej tshiab tag lawm os. Cov liaj no ces yog peb cov, peb cov tseem tsis tau daj heev ces peb tseem tsis tau hlais thiab tseem tsis tau muab mov nplej tshiab. Peb lub zos no nplej siav sai sai kawg, peb nyob rau pem toj roob pem Npab Noj pem no xwb os. Nyob rau pem zos Hmoob Qos na, sab teb chaws Moos Uab ntawm no na. Nplej ces twb daj rhwb rhuv li nej pom no na. Es hnub no kuv lam tuaj mus yees me ntsis li no rau peb sawv daws tau saib hais tias peb cov nplej nyob rau peb sab teb chaws no ces twb daj daj twb zoo zoo hlais li no lawm. Nplej ces zoo kawg nkaus li no, tag nrho qhov no rau puag nram lub tsev dawb dawb puag nrad ces yog ib tsw xwb na, peb li nkaus xwb os. Nplej mas zoo kawg nkaus li, cov nplej no ces cog ntxov ntxov lawm es lub caij no ces tseem tab tom los los nag kawg nkaus li, ntshe thaum hlais nplej ntshe kuj txhawj hais tias tsam ib pliag nplej ho dub nag thiab. Cov nplej no mas daj zoo tiag tiag na, ob hnub los no xwb twb daj rhuv no. Los los nag pos pos huab kawg li thiab os. Nyob teb chaws no ces nyob ze rau sab ciam teb Nyab Laj ntawm no, nyob rau sab es Lav Xaus los ntawm no na, nyob rau sab Lav Xaus teb chaws Hmoob Qos ntawm lub zos peb lub zos Moos Uab ntawm no na. Tej zaum nej ib txhia kuj paub lawm tab sis mas ib txhia kuj tsis tau paub dua thiab tsis tau pom dua na. Nyob rau peb sab teb chaws no ces peb cog nplej ntxov ntxov kawg ces nplej twb daj li no lawm. Ces ntuj ho los los nag thiab ces cia ob peb hnub hlais nplej seb ho yuav zoo li cas na. Nplej ces zoo kawg nkaus na. Tib co nplej txua xwb os, tag nrho pheev no puag nram qhov qab kawg nkaus puag nram lub tsev dawb los tsob ntoo loj loj puag nrad ces nplej txua nkaus xwb os, peb cog nplej txua xwb peb tsis cog nplej nplaum. Peb nyob rau peb sab teb chaws no ces peb cog nplej nplaum no ces peb mus cog rau pem teb os, peb cog nplej ntshav rau pem teb xwb, peb tsis cog rau hauv liaj. Cov liaj no peb ua nplej txua xwb vim tias nplej txua ces koj tsis cog nplej txua kom ntau ces peb yog yus yog Hmoob ces yus tsis tshua noj nplej nplaum ces nplej nplaum tsuas yog cog me ntsis pem teb los mus tuav ncuav noj rau thaum lub tsiab peb caug ntawd xwb. Ces tsam no peb muab tej liaj no cog nplej txua nkaus xwb na. Ob peb hnub kuv mam coj nej mus saib peb cov teb nyob rau puag saum qhov pos pos huab puag nrad. Yog teb nplej los nplej yeej zoo kawg nkaus na. Nyob teb chaws no ces ua nplej ces yog qhov zoo tshaj plaws li, yam yeej tsis muaj ib yam dab tsi zoo npaum nplej li lawm. Hais txog zaub mov noj xwb ces yeej tsis tau yuav li, mov noj xwb na. Ces hnub no kuv coj nej tuaj saib li no xwb. Cia rau lwm hnub lwm zaus kuv mam li coj nej mus saib peb cov teb nplej, peb cov nplej ntshav uas tab tom zoo kawg li thiab na. Cov nplej liaj no ces nws xub hlais dua cov nplej teb os, peb nyob teb chaws no ces cov nplej liaj no xub daj thiab peb xub hlais dua. Cov nplej teb no ces tseem tsis tau zoo hlais heev. Los saib na, sib pab los mus saib na.